Hai, kembali lagi bareng kami di RDL Podcast. Hari ini kami akan berbagi pengalaman seputar petualangan misteri kami dari episode Di Balik Amplop Coklat. Akan banyak kejutan dan misteri terungkap pada podcast kali ini. Yuk, mari kita bahas satu persatu misterinya. Benar, banyak kejadian-kejadian aneh yang akan kami bahas di sini. So, stay tune ya bareng kami, dan ikutin cerita kami. Guys, aku akan cerita sedikit apa pengalamanku pada saat aku memasuki lorong bawah tanah untuk pertama kalinya. Sumpah aku ndak nyangka bakal seseram ini. Awalnya, aku masuk ke lorong belakang sekolah sendirian. Iseng aja sih, tapi sumpah vibe-nya tuh serem banget. Kalian tahu bau pengap? Sumpah kayak gudang lama. Dan, aku dengar ada suara. Suaranya kayak anak kecil manggil, "Tolong aku." Tapi nggak ada siapa-siapa. Pas aku nyenter dinding, ada tulisan angka 1983 sama huruf kapital dari E dan S. Dan temboknya tuh, dinginnya beda. Bukan kayak AC, tapi kayak tempat mati. Oh, gue baru tahu. Ternyata yang buat gue lama nungguin lu itu apa. Sumpah gue asli deg-degan. Gue ampe bingung. Gegara lu gak balik-balik. Waktu lu gak balik-balik, gue sama Lisa panik tahu. Gue langsung inisiatif ke ruang CCTV. Yang aneh, semua kamera mati. Kecuali satu, kamera lorong. Dan yang kelihatan tuh, kayak siluet anak SMA, berdiri doang, mukanya glitch, kayak video error. Gue coba freeze frame, anjir, dan kalian tahu, dia kayak ngeliat langsung ke arah kamera, ngeliat gue. Sumpah gue asli deg-degan. Kejadian aneh pada gua justru dari rekaman yang Ria kirim. Gua masukin rekamannya ke spektrogram, dan ternyata muncul pola biner. Pas gue decode, anehnya terdengar cuma dua kata, escape soon. Dan tanggalnya, pas di minggu depannya. Gila banget, ini bukan kebetulan. Dan kalau lo sadar, ES itu merupakan singkatan dari Escape Soon, dan itulah kenapa gua kemarin minta kita ke sana lagi. Masih ada misteri sebenarnya yang memang tersembunyi. Gua rasa ini sisa dari sistem sekolah lama. Mungkin ada eksperimen digital zaman dulu yang gagal. Atau, kesadaran digital yang ketahan di server sekolah. Kalian serius mikir ini kayak AI, terjebak di lorong itu? Mungkin kita yang nge-trigger dia. Lewat sinyal, rekaman, atau lewat kita sendiri. Itu berarti dia nggak pernah benar-benar mati. Escape soon. You should not follow me. Itu barusan dari HP lo? What? Gue nggak buka apa-apa. Anjir, berarti dia masih ada. Atau, ngikutin kita? Escape soon. You should not follow me. Gue yakin ini belum selesai. Dan kalau kita diam aja, bisa lebih parah. Kita harus rekam semua. Dan cari tahu, apa dan siapa itu S. Dan share ini ke semua orang. Biar makin banyak yang bantu. Kalian punya teori tentang siapa S? Tulis di komentar ya. Komentar paling mind-blowing bakal kita bacain di episode berikutnya, dan akan kami berikan giveaway pulsa Rp100.000.